السلام عليكم، معكم امين من قناة امين التعليم. donc اليوم ان شاء الله باذن الله غادي يكون الفيديو الثاني من السلسلة ديال les effets commerce. donc من بعد ما درنا واحد l'introduction على les effets commerce، شفناها وشرحنا la définition ديال les effets commerce وشفنا الفرق ما بينها وبين ال chèque bancaire. اليوم غادي نشوفوا l'enregistrement comptable ديال l'effet commerce. OK، كيفاش كنديرو l'enregistrement comptable من الوقيته اللي كنديرو le journal ديال le fournisseur en même temps ديال le client؟ اول حاجه، كيف ما قلنا، عندنا جوج طرفين مهمين في الوقيته ديال la création ديال l'effet commerce. عندنا le fournisseur اللي كيتسمى un créancier ou bien، donc قلنا un créancier ou bien un tireur. OK، وعندنا الطرف الاخر اللي هو le client، كيتسمى اما débiteur ou bien le tiré. هادي في الحالة ديال un lettre de change. في الحالة ديال ال billet à ordre، راه هادشي شرحتو الفيديو اللي فات، في الحالة ديال ال billet à ordre le client كيتسمى le souscripteur. OK، واخا سيدي. donc الوقيته اللي كتكون فيها la création de l'effet de commerce هي الوقيته اللي داك le client تي accepter ديك l'effet de commerce، يعني après l'acceptation عاد كتولي la création ديال l'effet de commerce. donc ملي نبغيو نديرو l'enregistrement comptable، عندنا واحد جوج ديال les comptes جداد كاينين في plan comptable خاصنا نعرفوهم. تيقول لي الوقيته اللي غادي دير l'enregistrement comptable ديال le client، شنو غدير؟ Cette opération représente une dette envers le fournisseur. يعني هاد l'opération هادي ديال l'effet commerce تعتبر واحد une dette envers le fournisseur، بحال واحد المبلغ كيتسالو ليا انا le fournisseur، qui doit être comptabilisé dans le crédit. خاصو يتكريديتا هاد le compte ديال fournisseur effet à payer، numéro de compte ديالو 44 15. المعنى ديال fournisseur effet à payer هي واحد la somme اللي داك le fournisseur كيتساني واحد المبلغ ديال واحد ال marchandise انا كنت شريتها من عنده. OK، انا غندير واحد l'application اليوم غتفهموا المعنى اكثر واكثر ديال هاد les nouveaux comptes. هادي غير نبدا بسيطه، غندير لكم واحد l'application في هاد الفيديو ان شاء الله باذن الله. donc le fournisseur شنو المعنى ديالو؟ تيقول لي cette opération représente une créance sur son client. هنا في هذه الحالة ال fournisseur هو كيتسال le client واحد المبلغ ديال ديك ال marchandise اللي باعها ليه. هذه هي المعنى ديال une créance sur son client. لاحظتوا معايا؟ donc عندنا une dette envers le fournisseur، يعني واحد المبلغ اللي كيتساني ال fournisseur. une créance sur son fournisseur، يعني ال fournisseur هو اللي كيتسال le client. OK، qui doit être comptabilisé dans le débit. في هذه الحالة كنديرو هاد le compte client effet à recevoir، numéro de compte ديالو 34 25، كنحطو في ال débit. donc دابا نتوما بلا ما تخربقوا راسكم مع هاد les nouveaux comptes، حاولوا المعنى ديالهم بالضبط، حاولوا غير تعقل معايا على fournisseur effet à payer كدار في l'écriture ديال le client، client effet à recevoir كدار في الحالة ديال l'écriture ديال fournisseur. OK، مع نديرو l'application غادي نشرح لكم بواحد ال schéma باش تفهموا هاد les nouveaux comptes. donc exemple، le 3 7، l'entreprise، اسمحوا لي، l'entreprise Kamal adresse à son client Saïd la facture numéro 29 suivante. Donc l'entreprise Kamel اللي هو le fournisseur، اللي هو le tireur، اللي هو le créancier، adressé à son client Saïd، اللي هو هاد سعيد هذا هو le débiteur، هو le tiré. OK، شنو صيفط ليه؟ صيفط ليه واحد ال facture. هاد ال facture هادي فيها l'opération ديال واحد ال vente ديال marchandise اللي ال fournisseur كمال باع واحد ال marchandise لل client سعيد بالقيمة ديال 5000 درهم، ال montant brut. بطبيعة الحال دابا راه تجاوزتو هاد المرحلة هادي. اللي كيتفرج في les faits de commerce، donc راه automatiquement داز من المرحله ديال la facturation. اللي كيشوفني لاول مره، راه درت واحد الفيديوهات بزاف تبارك الله على la facturation. من الاحسن يرجع ال chapitre الاولاني ديال la facturation باش يتبعنا ان شاء الله مرتاح. Donc عندنا ال montant brut 5000 درهم، en même temps كمال دار واحد la remise ديال 4%، donc 5000 درهم ناقصيها 200 درهم. 200 درهم اللي جبناها، 5000 درهم ضربناها في 4% عطاتني 200 درهم. Donc 5000 درهم غادي ننقص منها 200 درهم تعطيني le net commercial بالقيمة 4800 درهم. عطاه واحد l'escompte يستافد منه على شكل escompte 1%. Donc 4800 غنضربها في 1% غتخرج ليا 48 درهم. غادي نشد 4800 درهم، غادي نقص منها شنو؟ 48 درهم ديال l'escompte، يخرج ليا net financier hors taxe، OK، بشحال؟ 4752. زاد عليه واحد ال port forfaitaire. بطبيعة الحال راني كان درت فيديو خاص على transport فيه port forfaitaire وال port des ports. بطبيعة الحال كل واحد عنده الفرق بيناتهم وكل واحد عنده ال TVA ديالو. يرجع معايا الفيديوهات ديال ال transport باش يتبع معنا الدرس هذا. Donc عنده واحد ال moyen transport حسبو على le client سعيد بالقيمة 148 درهم. Donc ال port forfaitaire بما انه majoration، donc كيتزاد. Donc 4752 الى زدنا على 148 تعطيني ال montant hors taxe 4900. Donc هنا غادي نزيد appliquer عليه la TVA، état TVA facturée. Facturée لمن؟ داك ال client سعيد بالقيمة 980. منين جبناها؟ درنا 4900 ضربناها 20% عطاتني 980. غادي نشد ال montant hors taxe 4900، نزيد عليها 980 لل TVA، غادي يعطيني un montant TTC اللي هو 5880. OK، هادي في l'opération le 3 7، متفاهمين؟ Donc سيدي le 4 7. Donc قبل ما نوصل معكم le 4 7، ولا ما فيها باس نقرا لكم l'exercice le 4 7. L'entreprise Kamel tire، هادشي باش قلنا tireur، tire sur سعيد la lettre de change. يعني كمال هو ال fournisseur، صيفط une lettre de change numéro 17 payable le 38، يعني la date d'échéance هو le 38. Donc la facture كانت في le 3 7 و la date ديال l'échéance اللي سعيد خاصو يخلص ال fournisseur كمال فيها هي le 38. OK، le 5 7 شنو وقع؟ L'entreprise سعيد retourne la lettre de change numéro 17 acceptée. Donc هنا باقي le client سعيد ما acceptاش lettre de change، غير كمال صيفط ليه une lettre de change باش ي acceptيها. دازت النهار، يعني لا غد ليه le 5 7، عاد le client سعيد signa في ديك lettre de change ودار l'acceptation ورجعها le fournisseur كمال. Donc هذا هي l'application ديال اليوم. نشوفوها في واحد ال schéma. كاين فيكم تبارك الله اللي غادي يكون فهمها، وكاين فيكم اللي باقي عنده الشك، باقي ما فهمهاش. انا اللي عاجبني واللي همني هو داك السيد اللي ما فهمش هاد l'application، نشرحها ليه عن طريق واحد ال schéma. OK، شنو قلنا؟ قلنا le 3 7، le 3 7 كمال adresse une facture، بمعنى باع ليه واحد ال marchandise بالقيمة ديال 5880 على شكل واحد les faits commerce. يعني ديك les faits commerce le client خاصو يخلص le fournisseur كمال بضمان ديك les faits commerce. نشوفوها كي دايره. ها هو كمال واقف هنا كيشوف فينا. Donc كمال c'est un fournisseur. شنو دار؟ باع لسعيد اللي هو client. بشحال باع ليه؟ بالقيمة 5000 درهم hors taxe. هاد ال fournisseur عطى لسعيد اللي هو le client، عطاه واحد la remise ديال 4% باش يستافد منها، وزادو استافد. واحد التخفيض على شكل escompte 1%، وطبق عليه l'état TVA facturée، لا اسمحوا لي، وزاد عليه واحد le port forfaitaire بالقيمة 148 درهم، وزاد عليه la TVA ديال normale اللي هي 20%. OK، هاد المبلغ هذا كامل ديال les opérations كاع اللي شفنا حاليا، بشحال خرج لنا ال net à payer؟ هو 5880، هو اللي خاص le client يخلص le fournisseur بهاد ال net à payer 5880. على شكل شنو؟ على شكل effet commerce، غادي نعرفوها في le 4 7. OK، le 4 7 شنو دار؟ L'entreprise كمال tire sur سعيد la lettre de change numéro 17 payable 38. هنا في هذه الحالة عرفنا بأن ال fournisseur سعيد، لا اسمحوا لي، ال fournisseur كمال tire، يعني صيفط، ها هي دار ليه tire، لا حاله هادشي باش سموه tireur، tire à son client سعيد une lettre de change بالقيمه، ال montant ديال هاد la facture اللي تمات فيها ال vente marchandises. OK، Le 5-7، يعني après un jour, l'entreprise Saïd retourne، رجع ليه la lettre de change numéro 17، ولكن accepta ها، عاد رجع عليه. Donc شنو وقع؟ هاد lettre de change اللي صيفطها ليه سعيد في le 4 7، في النهار في 5 7، يعني après un jour، شنو دار le client سعيد؟ رجع le fournisseur بانه موافق و accepta بانه le 31 8 خاصو يخلص ال fournisseur كمال داك ال montant ديال هاد l'opération اللي تما ديال ال vente marchandises. هذه هي المعنى ديال هاد l'exercice عن طريق هاد ال schéma هادي. واخا هي بسيطه، ولكن قبلوا عليا، كنحاول ما امكن نوصل لهذاك السيد اللي مبتدئ وما فهمش شنو هي un effet commerce. دابا نشوفوا la question. La question هي enregistrer cette opération au journal chez Kamel ou Saïd. هل معقول؟ Donc la création de l'effet de commerce كتكون l'enregistrement comptable ديالها على هذا الشكل التالي. قلنا عندنا جوج طرفين مهمين اللي هما fournisseur كيتسمى le tireur ولا le créancier، وعندنا le client كيتسمى اما débiteur ولا le tiré. Donc بالنسبة l'enregistrement comptable، le fournisseur كمال، شنو كنديرو؟ Donc دار اول حاجه دار واحد vente marchandises بالقيمة ديال 5800 درهم، 880 درهم. OK، donc 5880 درهم. Donc بطبيعة الحال في ال net à payer 5088 درهم هو ال montant TTC، ولكن ال vente marchandises كيكون بال net commercial. Donc غادي نديرو كيف ما كنصايبو l'enregistrement comptable ديال ال fournisseur ديما. شنو كنديرو؟ Vente de marchandises بالقيمة ديال ال net commercial اللي هي 4800. منين جبناها ال net commercial 4800؟ هو القيمة ديال ال vente marchandises. OK، ديما تنقول لكم après le compte ديال ال vente marchandises كنديرو état TVA facturée. هاد جوج les comptes تيكونوا ملاصقين. مع الممارسة غتولي حافظهم، ما تبقاش تغلط فيهم، وغتحفظ حتى ال numéro de compte ديالهم. ما يمكنش تحفظ ال numéro de compte facilement الا après اللي خاصك دير des exercices بزاف باش كيولي هاد les comptes عاقل فيهم. Donc état TVA facturée بالقيمة 980، ها هي TVA 980. OK، عنده un moyen transport اللي هو port forfaitaire. هاد اللي كنت درتو خاص على ال moyen transport، كيفاش كنديرو ال calcul ديالها وكيفاش كنديرو l'enregistrement comptable ديالها بالنسبة le fournisseur وبالنسبة le client. Donc بالنسبة لهنا الحالة هادي عندنا port forfaitaire. Donc ال compte اللي استعملناه الفيديوهات اللي فات هو port et frais accessoires facturés. اللي كتفرج فيا اول مره، الله يرحم الوالدين، ما رجع للفيديو اللي بدينا la facturation باش تفهمني شنو تنقصد. راني كنزرب ما امكن اليوم، ما كنشرحش بزاف l'enregistrement comptable حيت درت ودرت درت بزاف ديال les exercices. يعني الله يجازيك بخير الى رجع الفيديوهات باش تتبع معايا، sauf الناس اللي متبعين la chaîne ديالي هما اللي غادي يكونوا فاهم هاد les comptes اللي كندير دابا حاليا. Donc port et frais accessoires facturés 148 درهم. منين جبناها 148 درهم؟ وغادي نديبيتيو le compte client بال net à payer اللي هو 5880 درهم. وعنده هاد le client استفد من واحد l'escompte accordé اللي عطاه ليه le fournisseur بالقيمة ديال 48 درهم. OK، هادي بالنسبة l'opération ديال le 3 7. OK، le 3 7، donc نصلحوها 3 7، سمحوا لي، le 3 7، ça marche. ها هي la facture 29، la facture 29. قال لك في l'opération ديال le 4 7، l'entreprise كمال اللي هو le fournisseur tire sur Saïd la lettre de change numéro 17 payable le 31 8. يعني صيفط ليه واحد la lettre de change باش ياكسبتيها، ولكن راه pour l'instant راه ما دار لا acceptation لا والو. OK، donc l'enregistrement comptable ديالها كي غنديرو ليها؟ بهاد الطريقة هادي، ما غنديرو حتى شي حاجه. علاش؟ لانه في le 4 7 غير كمال اللي هو fournisseur غير صيفط ديك lettre de change، تيقول ليه الله يخليك اذا ما accepter ليا هاد la lettre de change، هاد l'effet de commerce. OK، pour l'instant ما كايناش كاع la création de l'effet de commerce حتى le 5 7 عاد وقعت la création ديال l'effet de commerce، حيت l'entreprise سعيد اللي هو le client accepta la lettre de change numéro 17. Donc في هذه الحالة عاد كنديرو l'enregistrement comptable ديال la création de l'effet commerce. كيفاش؟ OK، كنرجعو le client، كنرجعو لل fournisseur، le compte اللي عطاوه لنا في la partie théorique. قال لي ما تجي مي تكون مي دير l'enregistrement comptable ديال ال fournisseur، غتستعمل هاد le compte وغدير ليه وغتكتب في ال débit client effet à recevoir من numéro de compte 34 25. OK، غادي نمشي لل débit وغادي نكتب client effet à recevoir. علاش؟ لانه في ال départ انا ك fournisseur بعت ال marchandise le client. OK، في le 5 7 ملي داك le client قال لي راني ما غاديش نخلصك فلوس ولا كاش، غادي نخلصك عن طريق l'effet de commerce، و acceptaها. Donc هنا وقعت la création de l'effet de commerce. Donc انا غادي نسولدي هاد le compte client وغادي نحطو في الكريدي، وغندير راسي غادي نكتب client effet à recevoir في ال débit، بحال وليت كنمتلك داك client effet à recevoir، بمعنى le client غادي يخلصني عن طريق un effet de commerce في واحد la date ديال 31 8. OK، ça marche. Donc كنديبيتي le compte client effet à recevoir، بحال انا غادي نتخلص ان شاء الله في le 31 8 هاد ال montant ديال 5880 ديال ال vente marchandises net à payer بالقيمة ديال 5880 عن طريق واحد l'effet de commerce، ماشي عن طريق un chèque bancaire في الكاش ولا عن طريق en espèces عن طريق la caisse، عن طريق un effet de commerce. هنا دارت la création ملي le client accepta ديك l'effet de commerce. Donc غادي نديبيتي le compte client effet de commerce، ساهله ماشي شي حاجه. بالنسبة لل fournisseur، عقل معايا، كنديبيتي le compte client effet à recevoir وكنكريديتي le client، le compte client. Donc client كانت عندي في ال débit، سولديتو، حطيتو في الكريدي ودرت بلاصتو client effet à recevoir. OK، دابا غادي نشوفو l'enregistrement comptable ديال اش؟ ديال le client. بالنسبة le client كيتسمى le débiteur ou bien le tiré. علاش؟ لان le client دار achat de marchandises، هو اللي شرا ال marchandises. Automatiquement غنديروها في ال débit بالقيمة ديال net commercial 4800 درهم. OK، ديما تنقول لكم soit ال vente marchandises ou bien achat de marchandises عندهم علاقة مباشره. هاد les comptes ما كيتفارقوش، état TVA récupérable sur charges. بالنسبة لل fournisseur، vente marchandises تحت منه état TVA facturée. بالنسبة l'achat marchandises تحت منه état TVA récupérable sur charges بالقيمة ديال la TVA 980 اللي خرجت لنا في la facture، ها هي 980، ça marche، ديال la TVA. تحت منا كنديرو transport sur achat بالنسبة لل port forfaitaire، بالنسبة l'enregistrement comptable ديال le client، وحتى ال port débord كنديرو transport sur achat في l'enregistrement comptable ديال le client. اللي ما حضرش معايا يرجع معايا للدرس ديال transport باش يفهمني شنو تنقصد. Donc غادي نكريديتيو le compte fournisseur لانه حنا شرينا ال marchandise وال fournisseur كيتخلص، كيتسنى واحد المبلغ ديال net à payer TTC 5880. Donc حنا باقي ما خلصناش هنايا الفلوس، شريناها à crédit، ال fournisseur كيتسنى 5880، القيمة ديال ديك ال vente marchandise ولا القيمة ديال ديك l'achat marchandise اللي حنا شريناها en tant que client. واستفدنا من واحد l'escompte obtenu، هذا le client استفد من escompte obtenu بالقيمة ديال 48 درهم، la facture 29. OK، le 4 7 aucune écriture بطبيعة الحال، حيت le client ما accepta ما حتى شي حاجه، غير توصل بديك la lettre de change، ها هي توصل la lettre de change، ولكن ما دارش l'acceptation ديالو حتى le 5 7 عاد le client accepta lettre de change. Donc l'écriture ديالها كيفاش تكون؟ هاد le fournisseur اللي هو كيتسنى 5880 كاين في الكريدي، غادي نسولديه، غادي نحطو في ال débit كيف ما درنا بالنسبة le fournisseur. غادي نديبيتي le compte، يعني غادي نسولدي هاد le compte fournisseur حيت كان في الكريدي، غادي نديبيتيه، غادي نردو في ال débit، وغادي نكريديتي هاد nouveau compte اللي غنشوفو اليوم هو fournisseur effets à payer. فاهمين؟ بما اننا حنا client، يعني هذاك ال fournisseur اللي كان كيتسنى المبلغ 5880 خلصناه بديك les faits de commerce لواحد الاجال ديال le 31 8، ياك؟ الا بقينا عاقلين، le 31 8 غادي نخلصوه ديك l'échéance، OK، بالقيمة ديال 5880. ها حنا خلصناه. Donc هذاك ال fournisseur ملي غتقرب ديك le 31 8 غادي يمشي la banque، غادي ياخذ فلوسو بهاد les faits de commerce اللي درنا la création ديالها. Donc هذه هي l'application اللي شفنا اليوم، وشفنا كيفاش شرحناها بواحد ال schéma اللي هي بسيطه. نتمنى اني كنت وصلت المعلومة مزيان في هذا الفيديو للمبتدئين بطبيعة الحال، هما اللي هاميني، واللي متمكنين الله يسهل عليهم. ودرنا واحد l'exercice، شفنا كيفاش كندير l'enregistrement comptable ديال le fournisseur و l'enregistrement comptable ديال le client. Donc اللي عجبو الفيديو ما يبخلش على خوكم امين بواحد j'aime، وما تنساوش بارطاجيو باش كلشي يستافد ان شاء الله باذن الله. والى اللقاء في الدرس المقبل. وبحول.